Tipra Motha Party no kwrak khlainani bagwi Kanchanpur Tipra Motha Block Committee ni saktharmung bai tini kaisa kok chaplaimung panda songchajakha. TTAADC ni VC election no twinai teibo Mothano kwrak khaina bagwi grass level o kok chapna bagwi tini TTAADC ni chairman Bhoboranjan Reang ni twijulmung bai Gosiram Bazar Community Hall nogo songchajakha o kok chaplaimung panda. Kok chaplaimung panda ni bisingtwi bwskangni chongbari rogo Tipra Mothano teibo kwrak teibo kwbang vote bai kwplai khainani bagwi kok chaplaijakha hinwi sai khwnarwkha chairman Jogot Bhoboranjan Reang. Puila o hambai. Khe tini chwng keha block committee bai khe Kanchanpur block committee bai khe ringya rok keha meeting achuklaiha party ni, Tipra Motha party ni keha meeting, guruttopurno meeting. Oro YTF, TWF akhe Tipra Motha joto songothon ni borok rok tongpaio tini o present. Chini block president ni ringmo bai no chwng oro tini o kwbangma discussion wngkha. Chini agenda rok VC election rok no twiye party songothon ni structure, je system tongmo tei kaham khe naima, akhe tei bibhinno development ni issue rok tini o MGNREGA le wngsiya, tabuk VB-G RAM G je tabuk kam cholemo rok chini gram anchol o je kam tang chanai bahut gorib poribar rok bangma sujug subida bonchit tongpai tongma rok no twiye block o tma tma samung khenai nangnai. Abini agriculture department bai khe tma tma samung tang tongya, school ni obostha rok twiye bangma somosya rok twiye development activity rok no bo chwng oro tini o alochona khe. Khub kaham alochona wngkha. Tei committee chini oro ILC committee rok je nangmo aborok pho chwng salaiwi no chwng boro finalize khe. Abo dikhe chini kwbangma agenda chwng election ni poro meeting kaham khe achuklai maya. Tma hwnkhe election pai paiye chini village council election wngman bagwi chwng joto toyar wng tongmano, aro pho village council election pisai thangmani bagwi September o wngnai hwnmani karono joto phano sa sring sring hwnma dikhe tonglaiye. Ta uchit tini o chwng ta khe tere waiha bono changa khe twisanai bagwi joto party ni workers rok no twiye keha chwng meeting achuklaimani jotono ma sio. Bo sino ang joto bo media ni through teo joto chini warriors rok no kha ta baidi Tipra Motha chwng bwskango pho kwplai wngnai, chwng asao chini bubagra no.